Ajahn Jamnian at Spirit Rock, May 30th, 2005. Buddha's Victory Over Mara. Ere pamadena dovaratayena katang sarvang aparanam kamaduno bandhe กามามิตุมเหตยากิปิเมขมามิตัพพัง ธัมมามะบังเท สาธุเรียบร้อยนั่งตามสบายท่านนั่งวันนี้ก็ได้ยินดีต้อนรับด้วยธรรมะเรามาแสวงหาสันติภาพในจิตใจด้วยศีลสมาธิและปัญญาในกายในใจของเราเอง So we have gathered here together to be seeking through virtue, meditation and wisdom, the peace and a sense of well-being. พระพุทธเจ้าทนฟ้าภายนอกอยู่6 ปีตามลัทธิและอาจารย์ต่างๆไม่พบสันติที่ปรารถนาให้ถึงความบริสุทธิ์สงบ The Buddha searched for 6 years in various through various teachings and following various practices in order to try to find peace that he was seeking, but he didn't find it in those external things. เรียนใหม่มาค้นคว้าหาทางจิตนั่งกระต้นโพคืนเดียวได้พบธรรมะสันติ So that he, after being disappointed in the various paths that he had followed, he turned the attention back inwards and put the attention on his heart or on his mind in order to find that goal that he was seeking. ในหลักธรรมะ4 ข้อศีลสมาธิปัญญาและวิมุตติ So that he found that peace in 4 aspects of Dhamma. That was virtue, meditation, wisdom, and liberation. ศีลสำรวมกายวาจาใจให้สงบนิ่งอยู่ So sila is the bringing together and harmonizing of actions and speech, body and verbal actions. สมาธิทำจิตให้แน่วแน่ไม่หวั่นไหวในทุกทั้งหมด So samadhi is the meditation aspect, is the firm establishing of the mind, the settling of the mind within itself, and bringing into abeyance the various kinds of suffering, agitation. เมื่อสงบแล้วยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์เห็นธรรมะ3 ข้อ So having brought the mind to a place of peace and stillness, it lifted it up and looked at and investigated, scrutinized 3 aspects. เห็นความไม่เที่ยงของรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งกายทั้งจิตภายนอกและภายใน So he investigated the impermanence, changing nature, uncertain nature of all phenomena, both internal and external, material or mental, all things. Saw them as impermanent. เพราะอริยสัจธรรมคือทุกกายทุกใจ And he saw the truth of the unsatisfactory nature of both the body and the mind itself. เกิดตาญาณเห็นอนัตตาความว่างเปล่าจากความทุกข์ทั้งหลายได้ And he also investigated and recognized the non-self nature or the empty nature
of the both the body and the mind. เรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นจากกองทุกข์ไป So this gave rise to the freedom, vimutti, liberation, that was the internal peace that he was seeking, and freed him from the aspects of unsatisfactoriness and stress that were present. เพราะทางไปสู่ความดับทุกข์เรียกอริยมรรคมี8ข้อ So that the path of practice, the noble way of training, he discerned as I'll say the eightfold path. สัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบเห็นความทุกข์ที่ตั้งอยู่และก็ดับไปด้วย So beginning with right understanding, right view, seeing things as that which is unsatisfactory, seeing things in their arising and changing nature. That which arises and ceases and is changing is inevitably unsatisfactory. สัมมาสังกัปโปนั้นหลีกออกจากกามคุณที่เป็นสิ่งทำให้เวียนว่ายตายเกิดหรือให้จิตวุ่นวายไปตลอดนั้นข้าไปพบเหตุที่เกิด The second aspect of right intention or right thought was the inclining of the mind to the thoughts of and intentions of relinquishment, that the relinquishing that which is intrinsically entangled in suffering, so that the mind steps back and wants to relinquish those things which entangle the mind. สัมมาวาจาบอกกับตัณหา3ข้อว่าเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดถูกหลอกให้เรามีแต่ความทุกข์ต่อไปจะไม่ตามเจ้าแล้วเป็นบ้านเรือนสร้างเราอยู่อาศัยแล้วให้เรามีแต่ความทุกข์เท่านั้นสัมมาวาจาบอกตัณหา So that the say right speech in this say eightfold path is this the speech that is telling desire that I'm not going to follow you anymore. I'm not going to get caught up in your entanglements. So that the three different telling the three different types of desire, sensual desire, desire for becoming, desire for non-becoming. I'm not telling them very clearly, I'm not going to follow you anymore. สัมมากัมมันโตเร่งการงานที่ปฏิบัติอยู่ไม่ถอยหลัง So the right action was the action directed to practice and putting forth of effort, so that there's the fulfilling that intention and maintaining effort at the practice and goal of liberation or freedom. เห็นอุปาทานขันธ์ทั้ง5ในร่างกายในจิตใจนี้ว่าเป็นตัวทุกข์ Seeing that when one sees that the different kinds of attachment and clinging that we have and how much it pulls one into suffering, then that is the motivation for putting forth of effort for that relinquishment. สมาชีโวเห็นว่าชีวิตนี้เวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดพบทางสิ้นสุดข้าไปดับตัณหา3ให้ได้ So right livelihood is the say directing one's life and lifestyle to the freeing oneself from and living in a way that is free from attachment and the drawing back into rebirth and say this problems and confusion. เพราะสัมมาชีวสัมมาวายาโมคือทำความเพียรข้าไปหาเหตุที่เกิดของทุกข์ So the right effort in the path is the effort towards
directing attention to understanding the cause of suffering. สัมมาสติตั้งสติเฉพาะหน้าไม่ให้เผลอไปในที่อื่นรู้อยู่เฉพาะหน้าที่เห็นที่รู้ So right mindfulness in the path is the mindfulness or awareness that attends to meditation, attends to the training of the mind, the development of the mind, and doesn't want to be distracted. เมื่อพบแล้วเหตุสองอย่างแล้วสัมมาสมาธิตั้งจิตแน่วแน่ลงในเหตุสองอย่าง So that the right concentration is the having established the clarity and steadiness of the mind. It directs its attention to understanding those causes very clearly and settling in that understanding. เห็นตัณหาสามเป็นเหตุอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นผลให้เป็นตัวทุกข์ So it's the clarity that arises through that settled mind recognizes the different causes of suffering, and then sees the body and mind that is fraught with suffering as the result. So it sees that very clearly. เมื่อรวมมรรคทั้งแปดองค์แล้วเข้าไปดับในทุกอุปาทานขันธ์ทันที So when the path comes to fruition, or when the path is in harmony, then it cuts through suffering and cuts through the ties to entanglement. เรียกว่าขันธมารเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ถึงความดับทุกข์คือนิพพาน So it's able to see clearly the what's called khandha mara. Mara is normally called the tempter in Buddhist mythology, and the khandha is the five aggregates of being. So it is able to cut through the sort of intoxication with just this body and mind, or the confusion that we have with this body and mind, and sees that clearly. เพราะกิเลสมารในตัณหาสามว่าเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดมีแต่ทุกข์เท่านั้นชักลงไปอีก So it sees again the tempter of the inner qualities of defilement or obscurations, and is able to cut through those very clearly, and brings one to a place of freedom. เพราะอภิสังขารมารการปรุงแต่งอันยิ่งใหญ่ให้สัตว์โลกทั้งหลายหลงผิดคิดว่าเป็นความสุขแต่แล้วมีแต่ทุกข์เท่านั้น So it sees also the mara of what's called the abhisankara, which are the proliferating tendencies in the mind that tends to proliferate and sort of expand outward into more complexity. So it's able to cut through that. เพราะเห็นสมุทัยที่เกิดทุกสองอย่างนี้แล้วเข้าไปหานิโรธความดับทุกข์ So that seeing the causes of suffering, the causes of discontent and dissatisfaction, as we see the causes clearly, then the heart settles in cessation because of the putting down and relinquishing. เรียกว่ามารผจญหรือต่อสู้กับมาร So that this is what we call the kind of the struggle with Mara, struggle with the tendencies that tempt us into distraction and dissatisfaction. ใช้ขันติบารมีรบกับมาร So one needs to use patience, the perfection of patience, or the virtue of patience, as part of one's repertoire of skills.
พยายามประคับประคองให้ถึงอนัตตาให้ได้ซึ่งว่างจากความทุกข์ทั้งหลายหรือดับทุกข์ So with patience, there's a certain quality that we sticks with the investigation, sticks with the practice, so that we can enter into and see clearly, say, non-self aspects, and to really free the mind, to touch vimutti or liberation, freedom. มาดูว่าถ้าปล่อยให้ทำไปอย่างนี้พวกมารหมดแน่นอน But the nature of Mara internally is also to know that, boy, if I let this person go too far, they're gonna get out of my grasp, get out of my reach. เลยครูพระองค์ด้วยประทานว่าให้กลับไปในราชวังเป็นพระเจ้าจักรพรรดิดีกว่ามานั่งทรมานร่างกายอยู่ใต้ต้นโพอย่างนี้ So that for the Buddha, the Maras recognizing the Buddha training in this way and reaching these levels of insight and understanding, what Mara was telling the Buddha as he was sitting under the Bodhi tree, why make such a fuss over this? This is really difficult. Why don't you go back to the palace and do something a bit more easy, comfortable, more useful, more beneficial? พระองค์บอกว่าย้อนกลับหลังไม่ได้เป็นจักรพรรดิก็ยังเวียนว่ายตายเกิดมีแต่ทุกข์เท่านั้น So that even the prospect of being a universal monarch as a great leader, the Buddha said, even that is not enough to satisfy. There's no going back now. ถ้าไม่ยอมลุกเราจะใช้อาวุธ4อย่างฆ่าไปทำลายทันที So that the Buddha made the resolution to sit under the Bodhi tree and to use the different means of his training to free himself. อาวุธของเราเทวดามารพรหมทั้ง31ภูมิเราชนะมาหมดแล้ว So the Buddha said, say the means or the weapons of tools that he had used are able to free himself from all the different levels of being, whether it was the lower realms or human realms or the celestial realms or even the refined. เทพจิตทัตถะมีมาเหสีชื่อนางพิมพามีพระราหุลเป็นบุตรและมีพระบิดายังอยู่ด้วยความชราประโยชน์ญาติทั้งหมดนั้นรอคอยท่านอยู่ให้ท่านลุกขึ้นไปเป็นจักรพรรดิก่อนแล้วค่อยมาทำความเพียรทีหลัง So the Mara then began to tell the Buddha that what you should really be considering is that you've got a wife back in the palace, you've got a child, you've got a father who's getting old. You should go back and help them and be a ruler, be a leader who will take responsibility for them. ท่านเอาความสุขคนเดียวไปนิพพานไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วพระบิดาชรานางพิมพาราหุลญาติทั้งหลายท่านไม่เมตตาเขาหรือที่จะช่วยพ้นทุกข์ก่อน So that Mara also was saying, sort of whispering in the Buddha's ear that how can you go and just make yourself happy by yourself or peaceful on your own and not care for your relatives. ช่วงนี้เรียกว่าสะดุ้งมาร Say these are say in Thai there's an idiom that say the sadung is sadung mara. It's like the things that make the heart shake or tremble or feel a sense of being ill at ease. นั่งสมาธิ
ขาขาเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งกายตรงอยู่ So that the Buddha continued sitting with his sitting in cross-legged posture, with his back upright, and his attention focused on the present moment. ยกมือขวาขึ้นจากลุกขึ้นไปเป็นจักรพรรดิยกมือขวาขึ้นก่อนออกขนาดจักรพรรดิ So he said he lifted his hand up, so that his right hand up, in order to. นึกได้ว่าคำอ้อนวอนของมานี้ยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจักรพรรดินั้นก็คือแก่เจ็บตายทั้งหมดเชื่อมั่นไม่ได้ So he began to sort of it was turning over in his mind that maybe being a great monarch would be a good thing, but then he considered, no, that's not really just not gonna. It really isn't going to work. It isn't really going to be possible. เมื่อจะยกตีนข้างขวาขึ้นเมื่อนึกได้อย่างนั้นก็กดลงที่เข่า So that having recollected that, then he put his hand back down on his knee and sort of made his mind firm again that he would seek liberation. And I think, and that's say the Buddha, but in the front here is in that posture, and that's the posture on the night of the Buddha's enlightenment. So that say that night Mara was only able to move one hand of the Buddha. นึกว่าเราสร้างบารมีมายาวนานทำไมต้องแพ้มารเพียงแค่นี้ So he thought and reflected that, I've been seeking this liberation. I've been building these virtuous qualities all this time. I can't possibly say let Mara defeat me on this night. ในบารมี30ข้อนั้นเลือกเอาขันติบารมีข้อแรกมาอดทนไม่ให้ลุก So that on this, say the night of his enlightenment, he drew on the quality of the perfection of patience to get him through that evening, that night. เอาวิยะบารมีมาทำความเพียรต่อไม่ลุกขึ้น So that then he established and brought up the quality of the virtue. The barami is the accumulated virtue of effort in order to continue his practice and his training that evening. เอาปัญญาพิจารณาว่าในสังสารวัฏนี้ที่เวียนว่ายตายเกิดมาถึงบัดนี้นั้นเต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังทั้งนั้นต้องพบอนัตตาให้ได้ So he then also brought up the quality of the accumulated the virtue perfection of wisdom to reflect and consider more deeply that really all of the things of the world, of the internal and external phenomena, that everything has been impermanent and unsatisfactory. How to bring the heart to this understanding and penetration of non-self and the empty nature of things. ปางนี้ว่าปางสะดุ้งมาแล้วก็ยกมือมาวางไว้ที่เดิมเรียกว่าปางสัจรู้ So that this was again this reference to the posture of the Buddha and that it's that's making the Mara become ill at ease, and so that after the Buddha clarified his intention and established his heart again, then he brought his hands back into the sitting posture, and this is called the posture of liberation. มาเห็นว่าไม่ลุกขึ้นแน่นอนแล้วก็เอาอาวุธขึ้นมาทันทีต้องต่อสู้กัน So that Mara recognized that the Buddha had firmly established his mind again, so he had to come up with something to counter this. มามีศาสตราวุธทั้ง4อย่างแต่สิทธัตถะมีธรรมาวุธปัญญาวุธขึ้นมาก่อน So that Mara had these
various, say, 4 different kinds of his weapons or tools that he used, but the Buddha relied on the tool or the weapon of Dhamma, of truth, and the weapon, the tool of wisdom. อาวุธชิ้นแรกยกเอาหินแท่งใหญ่กว่าโลกมนุษย์ขึ้นมาให้ดูว่าถ้าเราทิ้งใส่ลงไปนี่เธอต้องตาย That Mara manifested it as if he were going to take a huge stone and throw it on the Buddha, or drop it on the Buddha, and as if the Buddha would be squashed by this huge stone. เทวดามารพรหมก็ตายมาแล้วเธอก็ตายมาแล้วในอดีต They said that all of the beings have all died, whether they were celestial beings or human beings. Nobody has survived. And how can you think you'll free yourself of birth and death? พระองค์ปัญญาแสงสว่างขึ้นกล่าวว่าธัมโมปาติโปวิสุทธิโนธัมโมปาติโปวิสุทธิโนพระธรรมเป็นแสงสว่างให้เรารู้เห็นความจริงในอาวุธของมารคือแท่งศิลาหินใหญ่นั้น So that the Buddha reflected on saying that they say the Dhamma or truth is the pure light of understanding that will allow me to penetrate everything and free myself. หนักข้างหน้าของหินคือภาระที่เราแบกมาจนตายทุกภพทุกชาติต่อไปจะไม่แบกภาระอันนี้แล้วจนตาย So that reflecting on this, as if say this great boulder was all the duties, responsibilities, concerns and worries that he had carried all these lifetimes, not to allow that to overcome him or to squash him. ภาระนั้นคือหนักใจจนตายทุกชาติหนักใจจนตายแบกภาระไว้หนักใจจนตาย So that the Buddha reflecting that we've carried worries and concerns every lifetime, and I've always died having these worries and concerns. มาเห็นว่าแสงสว่างปัญญาเกิดขึ้นแล้วยังไม่ลุกยังไม่เลิกยังต่อสู้ก็ทิ้งหินลงมาทันที So that Mara, seeing that say the light of wisdom of the Buddha had sort of penetrated Mara's weapon or tool, then he sort of gave up on that approach. สิทธัตถะเห็นว่าหินใหญ่นั้นไม่เที่ยงมีแต่ความทุกข์ไม่มีตัวตนพอถึงอนัตตาเท่านั้นหินนั่นกลับมาเป็นที่นั่งรองสูงขึ้นจากหญ้าคาอีกครึ่งนึง So that the Buddha seeing what was formerly a huge boulder, seeing it with wisdom, seeing it in the light of impermanence, unsatisfactoriness, non-self, by penetrating it, then it changed from being something which was threatening him, turned into something that he could sit on and be like a seat that he could be sitting in meditation on. แทนที่จะแบกภาระกลับไปนั่งบนภาระ So that instead of having, say, worries and concerns pushing down on him and being on top of him, then he was able to sit on top of that and be on top of above those worries and concerns. นั่งบนความทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดในภาระนั้นลง So that he was able to just be sitting on top of any of the suffering, dissatisfaction that was formerly there. ปกติหินแท่งนี้เมื่อทับใครตายแล้วกลับไปหามารตามเดิมแต่หินนี้ศ
สิทธัตถะพลิกจากภาระมาเป็นที่อาศัยชั่วคราวกลายเป็นที่นั่งและกลับไปไม่ได้แล้ว So that that which was normally something that caused worry and concern, or was a burden that was pushing down on him, then the Buddha, and for all beings, the Buddha was able to see it and then use it as something which he could rely on as his own foundation for rising above that or transcending that. มาบอกอาวุธที่สองของเรายังมีอยู่ที่น่ากลัวมารพรหมทั้งหลายชีวิตวิญญาณของสัตว์โลกกลัวอาวุธนี้ของเราคือฝนตกลงมาเป็นไฟ So that Mara then sought another weapon to use, and said that all of the beings in the world are afraid of this one, certainly afraid of this one, and this is sort of a rain that it comes down as if it was very hot and like fire. ดอกไม้มารที่เคยหลอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอายตนะทั้งหมดนี่เป็นของเที่ยงแล้วก็ร้อนตายไป But and this is as if it were, as Ajahn Jamnian is explaining it, as if that all of the things that we contact through the senses, all of the things that we experience through sight, sound, smell, taste, touch, when they're seen through ignorance or delusion, then they're as if it's a rain that's pouring down on us that's hot. It's burning us because we're seeing it through delusion. พิษของดอกไม้คือไฟราคะโทสะโมหะลุกขึ้นเผาไหม้จนตาย So that these are as if they're sort of flowers that burn up and destroy us. ชัตถะใช้ปัญญาส่องเข้าไปดูเห็นว่าทั้งขันธ์ห้ายตนะกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสทุกชาติที่เกิดมานั้นมีแต่ทุกข์ไม่มีตัวตนเลย So that the Siddhartha, the Buddha to be, was reflecting and investigating on this aspect of the experience, and recognizing that all of the contact with the senses in the past, because it's been seen through ignorance and delusion, and it's been a source of suffering and should be relinquished, should be given up. And by doing that, the heart turns to the recognition of non-self, of the non-self nature of things. พอถึงหน้าตาดอกไม้มารกลายเป็นดอกไม้บูชาสิทธัตถะอยู่ข้างหน้าเต็มไปในพื้นดินนั้น So that these sort of flowers that formerly were a thing, or like it was poisonous or on fire, because of the insight, then they turned into something that was almost like something devotional, or something that is praising the virtues of the Buddha. สูงเสมอหน้าของสิทธัตถะที่นั่งอยู่ So that this rain of flowers that come down, turning into petals of beauty around the Buddha, because of that insight, and that it's changed from something that is destroying into something that is beautifying. ทั้งเทวดาทั้งมารพรหมมองเห็นว่าสิทธัตถะชนะไปสองอาวุธแล้วสองอย่างแล้ว So that the beings, celestial beings who are witnessing this struggle between the Buddha to be and Mara, recognizing that the Buddha has overcome these first two weapons of Mara. พวกเราทั้งหมดรู้กันต่อไปว่าสิทธัตถะจะชนะทั้งสี่อย่างหรือไม่ So as we
and hear the story and wonder, will the Buddha be able to get through all 4 things? Will he be able to? มารบอกว่าหอกดาบหลาแหลมอันแหลมคมของเรามี1,500 เล่ม That the Mara then brings up his it's like a lance with many barbs on it to as a weapon. พร้อมทั้งธนูสรที่แหลมคมนั้นไปปักในจิตใจและตายทุกคน So that along with say arrows of similar intensity, which would normally harm or destroy any beings. ในขณะที่ปล่อยนั้นปัญญาแสงสว่างส่องไปเห็นว่ากามคุณ 5คือเป็นอาวุธที่มาทางรูปเสียงเป็นรสสังขารผ่านมาสู่จิตนั้นไปแทงจิตในจิตทุกครั้งนั้นที่ตายกันนั้นไม่เที่ยงมีแต่ทุกข์ไม่มีตัวตนเลย So that the eye of wisdom that saw that the weapons of Mara of these lances and arrows are like the lances and arrows of desire that pierce the heart of all living beings. So that the Buddha, by seeing this as natural and that it's possible to see relinquish the desire that arises and not be engaged in that because of seeing the non-self nature of it, that this is a natural phenomena, then he could relinquish that. พอถึงหน้าตาเท่านั้นดอกทูปเกิดเป็นทูปเทียนปักอยู่ข้างหน้าอาวุธนั้นเป็นทูปกับเทียนปักอยู่ข้างหน้าบูชาสิทธัตถะทันที So that rather than these say lances and arrows piercing the heart of the Buddha because of the light of wisdom, then they fall around the Buddha as sort of incense and objects of reverence, revering the Buddha's virtues. อาวุธที่เคยกลับไปสู่มือตัวนั้นหายไปเลยกลับไปไม่ได้แล้วเปลี่ยนสภาพเป็นบูชา So that these are what formerly was a weapon turns into an object of devotion and reverence and unable to harm again. เทวดามารพรหมทั้งหมดว่าพวกเราอย่าหลับตากรงจักรสุดท้ายในน่ากลัวมากจักรพรรดิของจักรพรรดินั้นเมื่อปล่อยไปแล้วฟันคนอื่นตายกลับมาสู่มือตัวเองไม่มีใครต่อสู้ได้แต่ท้ายที่สุดจักรพรรดิก็ตายเหมือนกันที่ฆ่าผู้อื่นได้ก็ตายเหมือนกันแต่กรงจักรของมารนี้น่ากลัวมากเป็นความหลงในวัฏสงสารไม่สิ้นสุดสิทธัตถะจะทำอย่างไรกับกรงจักรอันนี้ได้ So that those who were witnessing, the celestial beings were witnessing this struggle, were wondering, Siddhartha has managed to penetrate all of this and to recognize things that most people, everybody else they've ever seen has all failed to even failed to free themselves or to disentangle themselves, particularly the aspects of the power and influence of being a universal monarch, the aspects of the what one could be in the world, and the Buddha was not interested in that anymore. กรงจักรที่ปล่อยมานั้นปัญญาสอดส่องเห็นว่าความหลงไม่เที่ยงความหลงไม่สิ้นสุดความหลงนั้นไม่มีตัวตนตัดขาดจากสังสารวัฏของกรงจักรที่หมุนนั้นยึดหมุนทันทีมาเป็นดอกบัวรองรับที่นั่ง So that what is called it's like I guess like a discus or a weapon that is like a discus that's moving, and that which was that power and influence of being something then is the aspect of being lost and in the fascinations
of the world and of delusion, so that the Buddha, by penetrating that, seeing that the say that weapon of the discus turned into a lotus that was able to, the Buddha again able to be his, almost like a lotus throne that he was able to sit on, and be a base for his enlightenment. พระองค์จักเป็นดอกบัวความชั่วเป็นความดีพระองค์บูชาพระธรรมทันทีว่าเป็นศาสดาของเราว่าเป็นธรรมะแล้วพระองค์จักเป็นดอกบัวเนี่ยความหลงมันหายไปกลายมาเป็นจิตใจเบิกบานเป็นพุทโธพุทธะถึงที่สุดอนัตตามาเป็นพุทโธตื่นเบิกบานเดินกับดอกบัวรองรับนอนดอกบัวรองรับบานตลอด So that they say the lotus of knowledge, or lotus of is that symbol for delusions that turn into understanding, the ignorance that turns into knowledge, and that quality of knowing and awakening, that is the capacity of the human heart. ตอนนี้มารเห็นว่าศีสัทธะมีธรรมาวุธทำลายศาสตราวุธของเราหมดมือแล้วไม่มีอาวุธอะไรจะสู้แล้วอายเทวดาอายมารอายพรหมทั้งหมดไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเพราะแพ้สุดท้ายนี้ไม่เคยแพ้มาก่อน So that Mara, having used his weapons up, and the Buddha being able to conquer these different weapons of Mara through the weapon or tool of truth, then Mara was very embarrassed, very, completely abashed. He'd never been defeated before, and rather kind of shy and deferential. นึกได้ว่าธิดาเรามี3นางที่เคยชนะมาเหมือนกันคือตัณหาราคะอรติคงสู้สิทธัตถะได้ But then he thought, well, gee, I've got these 3 daughters. Desire, tanha, desire, lust, arati. อรติไม่ยินดีไม่ยินดี การตัณหาการวัตถุกรรมกิเลสกรรมภาวะตัณหาความพอใจในวัตถุกรรมกิเลสกรรมอรติความไม่ยินดีในสิ่งที่นี่ไม่เพียงพอไม่สิ้นสุดเท่าไรไม่สิ้นสุดไม่ยินดีในสิ่งที่มีอยู่แล้วหาเรื่อยไปจนตายเรื่อยไปเกิดตายเรื่อยไปไม่สิ้นสุดเพราะความไม่ยินดีที่มีอยู่ So that this symbol of different types of desire that are both desire and fascination or lust, or the sense of constantly seeking something new and different. หนีไปหาลูกสาวมาช่วยพ่ออายไปหาลูกสาวมาช่วยพ่อทันที So that the daughters of Mara were wanting to help their father. เมื่อพ่อมาหาไปหนีไปหาลูกสาว So when say the Mara went to consult with his daughters. ลูกสาวเห็นแต่ไปสะดุ้งทั้ง3นางทีนี้สะดุ้งมารบ้างสะดุ้งมารนี่อยู่นี่แล้วสะดุ้งลูกสาวบ้างตกใจว่าพ่อเนี่ยแพ้แล้ว So that even similarly to the Mara's daughters had never seen the Mara be defeated before, so they were very uncertain as to what was happening, what was going to happen. 3ธิดาว่าพ่อไม่เคยแพ้ใครเนี่ยแพ้ใครกันแน่ทำไมพ่อเป็นถึงขนาดนี้ So they're asking their father, what's going on, what's happened? I've never seen this happen before. ลูกสาวถามว่าพ่อหินแท่งใหญ่ที่พ่อทำลายศัตรูได้นั้นหายไปไหน So that asking, what happened to this, great boulder that you had brought out? บอกว่าศีสัทธะเป็นมนุษย์มีอาวุธธรรมะเป็นศาสตราวุธเป็นธรรมาวุธทำลายหินของพ่อด้วยเห็นอนัตตา
So then Mara said that say the Buddha is a being who has can rely on truth, and through that relying on truth, he was able to understand the nature of it, and it disappeared. เร็วมากพ่อมองไม่ทันกลายเป็นแท่นที่นั่งแล้วกลับมาหาพ่อไม่ได้อีก So that this great boulder would turn through its being penetrated and the illusion of it was able to turn into the Buddha's seat that he's sitting on. จากจารุฝนไฟที่ประดับประตาอยู่ในตัวพ่อทั้งหมดหายไปไหน So they're asking what happened to this rain, fire rain. พ่อปล่อยไปแล้วแต่ธรรมาวุธด้วยปัญญาแก่กล้าของสิทธัตถะไปเป็นดอกไม้บูชาสิทธัตถะหมดแล้ว So that Mara explaining that it's by the Buddha's eye of wisdom and knowledge that it's turned into flowers that are an object of devotion to the Buddha now. ท่านสอนหอกดาบหลาแหลมของพ่อนั้นหายไปไหนหมด Where is it? Where are the lances and arrows? Where are they going? บอกว่าสิทธัตถะใช้ธรรมาวุธมารบกับพ่อครั้งนั้นอาวุธของพ่อที่ปล่อยไป 1,500 เล่มนั้นเป็นธูปเทียนบูชาหมดแล้ว The Mara explains, of course, that these have turned into the incense and candles that are being again the objects of devotion towards the Buddha. และกรงจักรของพ่อหายไปไหนที่น่ากลัวมากนั้น So we're asking where is that bladed discus? Where is that going? สิทธัตถะใช้บารมีทั้ง30เป็นปัญญาบารมีอันแก่กล้าทำลายกรงจักรพ่อหายไปเป็นดอกบัวรองและเป็นที่นั่งแล้ว Explains that through the weapon or the tool of wisdom and his accumulated virtues, it's turned into a lotus throne that he's sitting on. และเสนาบริวารของพ่อทั้งหมดนั้นหายไปไหนไม่เห็นติดตามพ่อมา And then they're asking, well, what happened to all your followers? What happened to all of your supporters? Where are they going? พ่อสั่งให้ทั้งหมดต่อสู้ทวงไว้ก่อนกว่าลูกสาวจะได้ไปช่วยกำลังรบกันอยู่กำลังรบกันรบพระเจ้าอยู่รบสิทธัตถะอยู่ So that แต่พ่อหนีไปหาลูกสาว So he's saying that this is all the followers and whatnot. He sent them off to try to distract the Buddha from his meditation, his practice, นางธรณี his effort. นางธรณีร้อนด้วยเมตตาบารมีทุกภพทุกชาติที่เราบำเพ็ญมาขึ้นมาบีบมวยผมน้ำเมตตาท่วมอธรรม So that in the story of the Buddha, the night of the Buddha's enlightenment, all of the followers of Mara that were trying to distract the Buddha in his quest for liberation isน้ำท่วมเจนามานน้ำท่วมน้ำเมตตาท่วม So it's like the water of loving kindness. It's like the goddess of the earth takes her hair and takes out and takes the water of loving kindness and washes away all those beings who are the followers of Mara who are trying to distract the Buddha. ปัญญาที่สร้างมาทุกชาติเกิดเป็นปลาฉลามในน้ำของนางธรณีกัดพวกมันแขนขาดขาขาดคอขาดตายหมด So that all of the goddess of the earth and those beings who were supporters or followers of her were able to sort of drive off
those followers of Mara. มันหันมาดูเสนาที่ต่อสู้น้ำท่วมตายหมดแล้ว So that he sees that all his followers are destroyed and that he's without his following now. บอกลูกสาวยังเดินลูกสาวจะกู้หน้าพ่อได้ในครั้งนี้เจ้าเดินไปก่อนเถิดพ่ออยู่ข้างหลัง ลูกสาวว่าไง พ่อลูกสาวช่วยกู้หน้าหน่อย So เราไปชนะให้ได้ then he asked his daughters to help to try to distract the Buddha. ลูกสาวเดินเข้าแถวกันมา So that they came in line toward the Buddha. เห็นบริวารของพ่อตายหมดแล้ว So they've seen that all of the Mara's followers have all been destroyed, all died, and not survived this struggle. พยายามแต่งตัวให้สวยงามที่สุดเพื่อยอมแพ้ They're worrying and trying to be as attractive as possible toward the Buddha. มาถึงพระองค์ไม่ลืมตาหลับตาไม่มอง So the Buddha sat in meditation and sat with his eyes closed internally, his attention internal. หลับตานี่ความไม่ยินดีไม่ใยดีในกามตัณหา So that by that sort of symbolizing the sense of the mind not being going out towards the objects of the senses. พวกเราชอบลืมตาไปดูมันเลยแพ้ So he said, most of us tend to like to open our eyes and take a look at things, and we tend to be defeated by them. แต่พอหลับตาไม่เห็นไม่แพ้ So that the Buddha kept his attention internal, and therefore was able to not be drawn into it. ใช้เสียงว่าศิสถะตอนชาติโรสนาแก่แล้วเรายังน้อยเพียงพาโศกเศร้าบ้านเมืองลำบากยากเข็ญเทวทัตลุกรานบ้านเมืองกลับไปเมืองเถิดอย่านั่งอยู่ต้นโพนี่เลย So that and then recognizing that the Buddha wasn't watching or looking at things, and they're again trying to remind him that his family was waiting for him. He had duties that he should be performing, and people who were waiting and caring for him, they should go back. รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่สวยงามมีจำนวนมากให้รีบกลับไป That there are all these things that are attractive and interesting that should be paid attention to, but the Buddha wasn't paying attention. พระวาทนาบอกว่าให้สิทธัตถะไปพอใจสิ่งที่มีอยู่ในเมืองทั้งหมดเถิดยังมีพร้อมอยู่ทุกอย่าง Saying that there's all these things that you could be satisfied with. วิวัฒนาบอกว่าลุกขึ้นเถิดอย่าพอใจเพียงตรัสรู้ไปนิพพานเลยให้พอใจในกามคุณที่มีมากมายเถิด And they say the desire of non-becoming is saying, why bother with this enlightenment business? It's there's lots of things you could be satisfied with. เทวดามารพรหมยังพอใจกันอยู่มากมายทำไมมาหนีแต่ผู้เดียว That so the rational mind is the rational desires sort of thing. There's everybody else is satisfied with all these things. Why do you just you try to free yourself from it? สิทธัตถะบอกว่าเจ้าทั้งสามอย่าหลอกเราอีกต่อไปเลย The Buddha's sort of response to all that is this: I'm not going to be drawn into these different types of desire. I'm not going to be fooled by that. ทุกภพทุกชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิดมาจำนวนมากจนนับไม่ได้นั้นเจ้าเป็นนายช่างบ้านให้เราเข้าไปอาศัยอยู่ So that the Buddha reflected and recognized that all of the previous lifetimes that he'd ever existed, it was always desire that built the house that he lived in.
เราเห็นด้วยปัญญาตาญาณเรียกว่าจักขุกรณีญาณกรณีเกิดขึ้นแล้วแก่เรา So that in seeing that recognition, that desire was what built all of the existence and the things that one was drawn into and entangled in, then that was the arising of knowledge, the arising of wisdom. อุปาสมายะเห็นความเกิดทุกชาติเป็นทุกชาติ So that seeing that they say that whatever birth, whatever existence that he had found himself in, it was always a source of dissatisfaction or discontent, unsatisfactoriness. สัมโพธายะเรามีปัญญาแสงสว่างรู้แจ้งเห็นจริงหมดแล้วว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นอย่าหลอกเราอีกต่อไปเลย So that eye of wisdom, the eye of knowledge, recognizing that not wanting to be drawn into entanglements again. นิพพานายะเราดับทุกข์ได้สิ้นเชิงหมดแล้ว The recognition of nibbana as the ending of all suffering, of all stress. ตัณหาราคะอาติสะดุ้งว่าไม่มีใครรู้จักเรามาก่อน So that the different forms of desire were sort of abashed that nobody has ever seen this before, nobody has recognized this before. ศาสตราวุธของเรานั้นหลอกให้ตายมานับไม่ถ้วน So that these aspects of desire have been drawing all beings into that entanglement. เคยร้องไห้เสียใจก่อนตายและผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งยังไม่ตายต้องร้องไห้คนหนึ่งน้ำตามากกว่ามหาสมุทรถ้าเก็บเอาไว้ The Buddha recognizing that all of in all existences, for those beings who are caught in suffering, caught in delusion, that the tears that they've shed through the suffering or grief of separation from the loved is more than all of the water in the oceans. เส้นผมและขนตัวแต่ละคนมากกว่าหญ้าในโลกทั้งหมด He said that the hairs on the heads of all the beings that we've been reborn as are more than all of the grass in the world. กระดูกมากกว่าภูเขาที่มีในโลกทั้งหมดกระดูกมากกว่าภูเขาที่มีในโลก The bones of all the bodies we've inhabited in all of our many births are more than the mountains that are in the world. เนื้อมากกว่าพื้นแผ่นดินทั้งหมดแต่ละคน So that in all the births that we have been many births, all of them our flesh in all these many births through the round of rebirth is more than all of the earth and the planet. เราแพ้อย่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของเราไม่สามารถจะฆ่าต่อไปได้ So that there's no ability to be defeated again or to want to be defeated. สิทธัตถะตายชาติสุดท้ายแล้วที่เกิดมาต่อไปเราตามฆ่าไม่ได้แล้ว So that the Buddha, recognizing that the Buddha has defeated Mara and this is his last birth. ที่ยังไม่สำเร็จยังตกค้างจำนวนมากสิทธัตถะคงต้องสอนให้ไปฆ่าพวกเราต่อไปคือยังตกค้างจำนวนมากที่ยังต้องรอตัวคนไม่สำเร็จสิทธัตถะคงเอาธรรมะนี้ธรรมวุฒิเนี่ยไปฆ่าพวกเราให้ตายต่อไปไม่สิ้นสุดตายไปเรื่อยตายไปเรื่อยตายไปเรื่อยสำเร็จไปเรื่อยสำเร็จไปเรื่อย So he said that
recognition that the Buddha, having gained this knowledge, would be teaching others to understand that knowledge or have that knowledge themselves, so that they would be able to be free from birth and death. ที่มารเห็นว่าสิทธัตถะมีปัญญารู้หมดแล้วว่าทุกสิ่งในเทวทุกมันมีตัวตนทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่สามารถจะทำให้หลงต่อไปได้แล้วความหลงของพ่อก็หมดแล้วมารยาของเราทั้งสามก็รู้แจ้งหมดแล้วเราไม่มีโอกาสต่อสู้เลยเสียใจตายไปทั้ง3ตัว3นางตายทั้ง3นาง So that the Mara, the desires of Mara were seeing that the Buddha had understood this and penetrated this, and the recognition that was a cause for them dissolving their desire, dying themselves to desire. พอใกล้รุ่งสว่างสิทธัตถะอภิเษกเป็นครั้งที่2ครั้งที่1อภิเษกนางพิมพาครั้งที่2อภิเษกเป็นสัมมาสัมโพธิญาณอภิเษกสัพพุทธานังครับปัปปโตปโมทะจุนตังใกล้รุ่งสว่างได้เป็นสัมมาพุทธเจ้าพวกมันอย่างนี้เลยอันนี้ไม่ลองเดี๋ยวจะมีปัจจัยThe Buddha is what he's saying is that the crowning of the Buddha as a ruler, and there's sort of two times when the Buddha was crowned as a leader, as a ruler. One is in the world in the warrior caste, and then two as the crowning with knowledge and enlightenment as a religious seeker. เมื่อพระเจ้าได้สำเร็จแล้วอาจารย์จำเรียนหมดแล้วไม่มีปัญญาพูดแล้วยกพระเจ้าไปหมดแล้วเราพูดไม่ได้แล้วก็จบแล้ว Okay, so then he's saying that he's come to the end of his ability to speak and explain and so everything is everything is with the Buddha enlightened. That is the end of the story. If anybody has a question they'd like to ask, Ajahn Jamnian. รอที่บรรยายมาเรื่องมานั้นถามได้ถ้าไม่เข้าใจ There's somebody there. In the beginning, you identified four qualities: virtue, meditation, and then there were two more that I heard but missed. คือเขาถามถึงคุณธรรม4ประการศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ So the last two were wisdom and liberation, vimutti. ทำหน้าคนเราจิตใจฟุ้งซ่านรำคาญตลอดเวลาเมื่อของเป็นผ้าเราจะเก็บจะกวาดทิ้งต้องกวาดเข้ามากวาดเข้ามาแล้วกรอบไปทิ้งได้บอกข้อนี้ก่อนศีลของเป็นผ้า He said so that he said sila or virtue is say normally if you're in a kind of a messy room or something you've got to sweep things up and gather them up, make them neat and tidy to put them away. That's sort of the function of virtue. ศีลนั้นทำให้จิตสงบนิ่งมันเป็นปกติรูปเห็นแล้วก็เฉยๆมีลิ้นยืนได้ในรูปนั้นเรียกว่าศีลหูได้ยินเสียงด่าว่านินทาทุกอย่างเฉยได้เรียกว่าศีล So that virtue is those qualities that say allow us to the mind to settle, the heart to settle when we're experiencing either praise or blame or different qualities of confusion happening around us. สูงมันไปอีกศีลเรียกอธิศีลสูงไปอีกทำศีลแน่วแน่ไม่หวั่นไหวในศีลนี่ไม่หวั่นไหว So that there's say ordinary virtue, and then there's the virtue that is very stable and secure. And that, พอหวั่นไหวแล้วสมาธิแน่วแน่เพราะศีลประคับประคองเอาไว้เกิดเป็นสมาธิ
อันที่ระดับที่สอง So that the quality of say of virtue is a stabilizing force and helps to create the foundation for the mind to settle into concentration or composure, so that sense of composure follows through both from our actions into the heart itself. สัมมาสมาธิแน่วแน่ลงไปอีกไม่หวั่นไหวแน่วไปอีก So that right right concentration, samma samadhi, in the path is something that brings the mind to a point of complete focus and composure. อาทิสมาธิขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแน่วแน่ลงไปอีกไม่หวั่นไหวอีก So that similarly there are say more refined degrees of concentration and settling, which are the Buddha called what is ati samadhi. อาทิสมาธินี้เมื่อใสทำให้เกิดปัญญารู้เห็นเหมือนแว่นตาใสมองเห็นน้ำใสมองเห็น So it's like with that concentration or settledness becomes very clear, and with that clear focus, then one's able to see things in their true nature, and that is the basis for wisdom. เกิดปัญญาเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน So that in seeing things clearly, then one recognizes their impermanent and unsatisfactory non-self nature. และปล่อยวางความทุกข์นั่นถึงอนัตตาความว่างเรียกว่าวิมุตติ ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ So it's able to, as it's settled like that and sees things clearly, then it's able to relinquish and let go and be established in that sense of emptiness and clarity. So that this is how the path functions in harmony with itself. So that the virtue, concentration, wisdom, and freedom are a seamless path or a seamless experience. เกิดอธิปัญญาเหมือนเรากระจกส่องหน้าเรามองเห็นตัวเราถ้าไม่กระจกมาส่องไม่เห็นการอธิปัญญานี่คือมองเห็นเหตุที่เกิดของทุกข์ได้ชัดเจนส่องกลับเข้ามาเห็น So that a higher wisdom is the wisdom. It's not just sort of seeing external things, but able to turn the attention like a mirror that we can see ourselves in. So that a higher wisdom is the mirror of clarity that turns attention back on the heart itself and can see the heart creating its tendencies to suffering or dissatisfaction. โมกขนาดมานมองโลกของว่างมานานว่างหมดไม่เหลือถือว่าตัวสำเร็จแล้วเพราะโลกว่างหมดแล้วโมกขละมานโมกขละโมกขละแล้วก็จะมาต่อมาตัวท่าพระพุทธเจ้าโมกขละนี่ไทยSo there was, in the time of the Buddha, there was somebody called Mokkaraja, a ruler, who had considered himself liberated. อธิบายเรื่องปัญญาวิมุตติครับมาถามพระเจ้าว่าสาวกของพระองค์และตัวเราเนี่ยเห็นโลกว่างหมดแล้วหรือยัง So that he asked the Buddha if he and his disciples see the world as empty or not. เราและสาวกมองเห็นหมดแล้วและเธอเห็นอย่างไรบ้างในโลกว่าง So I'm asking what do you see in that emptiness? ลองถามว่าเธอโลกของว่างลองมองให้ดูที่มองอย่างไรมองว่าว่างหมดไม่เหลือในโลกนี้พรหมเทวดาก็ว่างหมด So that Mokkaraja is saying that he sees everything is empty, both the external things, beings, celestial beings, the world around him. พระเจ้าถามว่าเคยมองตัวเองเป็นของว่างหรือไม่ตัวตนของตัวเองเคยโกรธเคยเกลียดเคยอยากชนะอยากจะดีเด่นเนี่ยเคยเห็นบ้างไหมตัวเองว่างหรือไม่ So that the Buddha then turns it around and asks Mokkaraja if he's ever seen himself as empty. เมื่อMokkarajaนั่งคิดจนพระเจ้าว่าว่างจากความโกรธแล้วหรือไม่ความโลภหรือความหลงแล้วหรือไม่ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนว่างแล้วหรือไม่ So that the Buddha asking if you
been able to see the desire within the heart is empty, seeing aversion as empty, seeing delusion as empty within the heart. โมกขลาตอบว่าไม่เคยดูเลยพระเจ้าค่ะไม่เคยดูเลยในตัวตนให้เป็นของว่างดูแต่ข้างนอก So that then Moggallāja admits that he's only seen the external things as empty and he's never really turned it and recognized that all of the internal, what one considers oneself, that's empty as well. พระเจ้าบอกว่าเราและสาวกเราดูโลกของว่างข้างนอกและข้างในก็ว่างด้วยเรามีอธิปัญญาสอดส่องย้อนกลับมาหาอัตตาตัวตนได้ให้ว่างได้ So that this is the function of higher wisdom is to turn attention inwards again in order to see oneself as empty and see that as well as seeing the world around us as empty. โมกขลานะว่าข้าพเจ้าขอเรียนวิชานี้ได้ไหมที่ดูตัวเองให้เป็นของว่าง So that Moggallāja asks if he can study under the Buddha in order to gain this knowledge as well. เราจะสอนให้แต่ต้องบวชมาก่อน So that the Buddha says that he can, but he should take ordination first. พอบวชแล้วพระเจ้าให้วิชาว่าให้ไปดูทุกสิ่งให้ไปดับที่เหตุอัตตาให้หมดเมื่อพบอนัตตาแล้วจะพบเอง So I said to encourage the Moggallāja to then in the turning attention to the cause of suffering and the cause of the arising of the sense of self and seeing that all is empty. ประชาชนส่วนใหญ่จะมาดูการโต้วาทะของโมคคัลลาที่ประกาศต่อสู้มานานแล้วไม่มีใครยอมแพ้อยากมาดูว่าจะแพ้หรือชนะพระพุทธเจ้าคนทั้งหมดที่มาดูการโต้วาทะมาดูว่าการโต้วาทะของพระเจ้าชนะหรือโมคคัลลาชนะที่โมคคัลลาเดินประกาศไปทั่วว่าจะชนะให้ได้เพราะตัวเองมองโลกของว่างเลย Oh, okay. So he said that this was an occasion when there was as if it were a great debate between the Buddha and Moggallāja. So there were many people who were wondering what was going to, what would be the result of this debate. พอมาเห็นโมคคัลลาเป็นสาวกพระเจ้าแล้วเลยถามว่าท่านแพ้แล้วหรือที่เป็นศิษย์พระพุทธเจ้า So that in seeing that Moggallāja had become a disciple of the Buddha, then they asked if he had been defeated or had lost in his debate or in his quest. เราไม่ได้แพ้พระเจ้าหรอกแพ้กิเลสตัณหาอุปาทานอัตตาตัวตนที่ไม่เคยสอดส่องเห็นตัวเองมาก่อนเท่านั้นแหละคือแพ้ He said he didn't say he wasn't defeated by the Buddha. He was defeated by his own defilements and his own delusion. That was what was defeating him all the time. เมื่อเราเป็นลูกศิษย์พระเจ้าแนะนำให้ไปดูที่เหตุหาเหตุให้หมดดูที่เหตุเราชนะตลอดกาลแล้วไม่แพ้ใครต่อไป So that in seeing this arising or this cause, fundamental cause, then this is what allows me to say to not be defeated by anything. เราชนะกิเลสแล้วเราสว่างแล้วเราเบิกบานแล้วเราสบายแล้วเดินตามพระองค์แล้ว So that having seen this, understood this, then there's a light, a radiance that is allowing me to follow the Buddha. ที่นัดไว้นั้นเราไม่ได้โต้วาทะกับพระองค์เลยเพียงแต่เหตุผลของเรามีหน้าเดียวว่างข้างนอกพระพุทธเจ้าบอกให้ดูว่างข้างในคุยกันแค่นี้เราได้เหตุผลนี้จึงแพ้ไปแล้วมาชนะทีหลัง So that in say him recognizing that his own seeing things from only one side, say the emptiness of the external things, what was blocking off the true vision, and by seeing both the internal and external things as empty, then it gives him the vision of clarity and radiance that is able to follow the Buddha. รวมแล้วศีลอธิศีลสมาธิอธิสมาธิปัญญาที่ปัญญาสอดส่องประมาณดูในร่างกายจิตใจตัวตนเป็นอนัตตานั่นเรียกว่าวิมุตติจากอัตตาไปสู่ความว่างอนัตตา So that the function of higher virtue, higher concentration, higher wisdom is to turn attention back in, see the body and the mind as empty,
and that is the basis for our freedom, vimutti. เมื่อพระเจ้าถึงวิมุตติแล้วไปบอกปัญญคีทั้งหน้าชนะอีกถึงอนัตตาอีกหลุดพ้นอีกแล้วพระองค์ไปบอกชาดินสามพี่น้องพัน3 คนก็หลุดอีกพ้นอีกเข้าดูในอัตตาคืออนัตตา So that the Buddha's own insight into that say the non-self nature of things was what formed the basis of his teaching and liberating his first 5 disciples, the great assembly of the fire worshippers, and of course many other followers of different teachings. พอถึงนิพพานเรื่องคนนี้ก็จบลงไปอีกจบแล้ว